Yawng ngwi pyaw nga u ga law. Uru Sengmaw Ginwang, Kade buga nawku htingnu htingshawn, galaw sa wa na lam, kabu hpa shiga ndau shana dat ga ai law. Anhte kade buga hpung masha ni, Karai Kasang a chyeju san san hte sha gaw gap la lu sai nawku htingnu kaba hpe lawu de na mahkyen lamang hte maren galaw sa wa na re majaw, nu wa hpung masha ni yawng hte sa du kabu chyeju shakawn shanglawm ga ngu yawng hpe saw shaga dat ga ai law. Poi mahkyen lamang ni hpe masum ya tup galaw sa wa na ga ai. Mahkyen lamang ni gaw, 2022 December praw 22, hkungga ap hte mara raw kyu hpyi hpawng lamang hpe aten 9:00 AM hta galaw sa wa na ga ai. December 23 ya shani, magun lit gun bang ai lamang nga na re, aten 1:00 kaw na 3:00 PM. December 24 ya shani, tingshawn chyeju shakawn hpawng lamang hpe aten 10:00 AM tup hta galaw sa wa na lam, ndau shana dat ga ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.